Já, velkomin í þáttin miðnætt í kænugari. Nú klukkan 12 í Úkraínu en 10 hjá okkur. Og við ætlum að halda áfram að reyna átt okkur á stríðinu, afleiðingu þess. Hvað gerast á átakasvæðinu, en líka hvaða afleiðingar stríðið og viðskiptaþvinganir hafa allan heim. Hvaða áhrif flóttamannastraumurinn hefur. Hérna síðast í þættinum þá tölum við Helenu Maríu Ólafsdóttur, hún er stödd í Mogadishu í Afríku. Við erum svona að fara hringin í kringum hnöttinn utan Evrópu til þess að reyna að skilja svona hvernig er litið á stríðið annars staðar frá og öðrum deildum jarðar. Við töluðum í gær við mann frá Ástralíu og ætlum að heyra í konu frá Mogadishu í kvöld og síðan á morgun heyrum við í manni frá Peking. Jónas Atli Gunnarsson hagfræðingur kemur inn á eftir og ætlar að hjálpa okkur til þess að svona átt okkur á því hver eru efnaslegar afleiðingar stríðsins og viðskiptaþvingana. Hverju má búast? Það er allir að spá í það hvaða afleiðingar þetta muni hafa. Og hérna á eftir kemur, tölum við Ingu Björk Margrétar Bjarnadóttur, en hún er eina af þeim sem stóð fyrir ráðstefnu í dag um ný útlendingalög sem hafa verið gagnrýnd af mörgum og vegna þess að það er verið að breyta útlendingalögum og hingað er að koma mikill hópur af flóttafólki. Það er að reyna átt okkur á því hvaða í hverju gagnrýnin felst á útlendingalögum. En eins og annarlega þá byrjum við á fréttum dagsins. Hvað er boðið upp á? Það er trausti. Það er samkvæmt svona flestum heimildum sem maður hefur kynnt sér, þá lítur út fyrir að hræðilegasta degi stríðsins sé lokið. Og rússar voru sakaðir um árás á óbreytta borgar í Tjernivíf sem átti að hafa verið að bíða eftir brauði í röð og samkvæmt því voru 10 manns sem voru drepnir þar. Og svo var leikhúsið í Mariupol, það er sagt að voru fyrir sprengjar og hálfu rússa. Við kannski byrstum mynd af leikhúsinu og sýnum fólki hversu mikla rústirnar eru. Þessi neðri mynd sýnir bara að það er ekkert eftir. Og það er talið að 100 manna og jafnvel fleiri en 1000 manns hafi leitað sér skjólstæðan inni. Og þannig að ef að svo er sagt, þá eru flest mannföll búin að eiga sér stað á einum degi í dag í stríðinu. Á meðal óbreyttra borgara. Á meðal óbreyttra borgara. Og svo birtir Financial Times grein í dag að teiknaðar hafi verið bráðabirðar friðarsamningar. Því skal tekið mig fyrirvara vegna þess að svona ráðgjafar Zelensky svona fjarlæða sig þessum fréttum og vildu meina að þetta væri nú ekkit komið svo langt á veginn. En samkvæmt þessi bráðabirðar friðarsamningi þá er það þannig að rússar myndu þá yfirgefa með herinn úr landi og Úkraína myndi þá lýsa yfir hlutleysi og skuldbinda sig til þess að ganga aldrei í NATO. Zelensky er að segja þetta opinberlega núna eins og hann sé að allavega í það minnst að kanna svona jarðvegi myndi þessu fyrir þessu hugmyndu. Já, en svo var líka áhvert í dag líka að hann var að halda ræði fyrir þingfólk í Bandaríkjunum og þar sýndaði vídeo í lok vídeosins, þá biðla hann enn að ferðin um að eins og sagt á ensku, close the sky, hann kallar ennþá eftir að það verði svokallega no fly zone. Þannig á sama tíma hann er að tala frið, þá er hann líka að byggja að NATO blandi sér átökin sem hann alltaf myndi líklega valda því að við erum komin inn í þriðju heimstyrjöldina. NATO hefur neitað að fara í bein vopnaðu, við skiptum við rúsa. Já. Svo eru fréttir frá Bandaríkjunum að þeir ákvaða í dag hvíta húsið að senda 800 milljón dollara í viðbót af hergagnaðstóð. Og Þetta er ekki neinar flugvélar eða neinir brinnvarir skriðdreikar eða jeppar eða neitt svoleiðis. Þetta eru aðalega gögg sem að gera verkum að þetta skjóta niður skriðdreika. Þetta eru svo kallar djavilinn, hvað sem maður kallar basúkur eða svoleiðis. Þannig þetta eru aðalega vopn sem hjálpaði mér að skjóta niður þotur og aðra skriðdreika. Og kannski áhuga vera við þetta er að þetta mun örugglega bara draga stríðið ennþá lengra langinn. En voru þetta ekki vopnin sem að hjálpa talibunum að stoppa sókn rússa í Afganistan á sín tíma? Jú, þetta er einmitt auk gögg sem er, já, bara vopn sem eru notuð til þess og það er bara eins og náttúrulega þeir reyna að halda Úkraínins lengi frá því að falla og meðan það hefur kannski verið að reyna að semja. En svo er ein frétt sem að ég veit ekki hversu mikla þýðingu hún hefur, en Biden kallaði Putin stríðsglæpamann sem vakti mikil. Það er það búið að ágæðan fyrir stíkskjöld. Já, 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 og þá ætlaði mitt að koma því að Alþjóðadómstóllinn hann skipaði Rússland í dag að draga hersinn úr landi og samkvæmt Alþjóðalögum þá verður bundnir þeirri skipun
En það er ólíklegt að þeir fylgi því, en ef að þeir neita þá fer þetta fyrir öryggisráð Sameinuðu þjóðanna, en eins og fólk veit þá er rússa með neitunumvald, þannig að það er spurning hversu langt það gengur. Já, svo getur það bara hætta að við kenna stríðsglæpadómstólinn eins og sjóðir hafa gert. Já, þeir geta farið þá leið. Svo kannski kíkjum á kort hérna rétt í lokin og til að rifja svona ykkur staðan er, þetta er nú ekki mikið breyst, þetta er bara svona stalemate eins og er sagt á ensku. Það er ekki mikið að gerast, þeir eru ekkert að koma snær kænugarði eða þeir eru ennþá þannig útjarðurinn nyrst og það er nú, já, litlu frá að segja. Og þetta er ekki stórorustur, þetta eru svona að vera að bombarda yfir borgir úr fjarska. Já. Það er ekki mikið að svona ná í þessu orustum. Nei, og þetta er það sem hérna, sérfræðingar hérna kalla terrorbombing sem á að gera að verkum að hérna, bara að láta móralinn hrynja hjá almennum borgurum. Hann er bara kallið hreinlega eftir því að bara það verið samið til friðar og hérna gefist upp. Það er bara, þetta er taktik sem er notuð en hún er alveg skelfuleg. Kanntu að meta það hvort það séu svona meiri líkur á því að verið samið núna en áður? Það er svona, fréttinnar eru, nú verður svona 2-3 daga frekar í þá áttina. Já, það er svona meira að tala það í fréttunum, finnst manni, og það að sé komið svona bráðabirra friðarsamningur, það gefur manni svona kannski aðeins meiri von. Menn neita honum? Menn neita því að hann sé? Já, það er nefnilega málið, þannig að maður... Hvaðan leikinn kemur? Er þetta frá rússum eða er þetta frá... Sko, ég myndi gruna að vera frá rússum og það eina sem kemur fram eru sérst, allar þessar kröfu sem rússar eru með sérst, að Úkraín eru hlutlis og gengi ekki NATO og eina sem væri þá rússar myndi yfir gefa með herin en væntalega er einhverja kröfur sem að rússar þurfa líka að gefa eftir en það kom ekkit fram þarna sko. Var nefnt eitthvað Donbass, hvort það er þið sjálfstjórnar? Nei, ekki svo talaði það. Nei, ekki neitt. Þetta er svona cirka dagurinn. Er, núna eru 21 dagur, 3 vikur frá innrásin húst, við erum á 21. degi. Herðu, þá snúðum okkur að einum af afleiðingum hérna, þessa stríðs, þessa hörmulega stríðs, sem er líklega stæðsti flóttamanna straumur í norðanverðri Evrópu í langa tíma, því að flóttamanna straumur er frá Sýrlandi, hann til þeim stoppaði mikið til í Tyrklandi og í svona næstu löndum og það var bara lítill hluti af því flóði fólk sem að voru að flýja stríðsátöki þar sem að komu inn í Norður-Európu en hún eru hvað 3 eða 4 milljónir okkurinnum manna komnir. Fjölgar 100.000 á degi hverjum. Langmest náttúrulega í Póllandi eins og viðum farið hér inn en hluti af því fólk er að koma inga til Íslands og þá eru útlendinga lögin í deglunni. Það stendur til að breyta þeim. Það var náttúrulega virt ákvæði hérna sem að hjálpar Úkraínumennum að koma hingað án þess að þurfa að ganga í gegnum sama ferlið og aðrir hafa þurft að gera. En það stendur til að breyta þeim og í dag var svona málþing þessar breytingar þar sem að komu saman ýmist fólk sem að hefur vilja gagnrýna breytingarnar á nýju lögunum og meðal annars var Inga Björk Margrétar Bjarnadóttir þar sem að er komin hingað, hún er listfræðingur og aktivisti, velkomin. Takk fyrir. Já, geturðu sagt okkur svona, gefa okkur eitthvað svona mynd af því, hvað er það helst sem að er gagnrýnt í þessum nýju útlendingalögum? Já, málþingi í dag var haldið sem sagt af nokkrum félagasamtökum af frumkvæði hérna háskólakennara og það var svona stórt málþing og það mættu 100 manns bæði á netinu á staðinn og þarna er svona aðval kannski atriðið að það er verið að taka þarna eða svona taka stóðirnar undan ákveðni mannúð sem þó hefur verið til staðar í lögunum til þess að auka skilvirkni ef maður getur sagt það og eins og Andri Singi þingmaður Pírata sagði svo vel á málþinginu í dag að þarna var verið það er rauninu með þessu frumvarpi sem er núna að koma fram í hvað fjórða, fyrta skipti og ríkisstjórnin eru alltaf verið aftur eitthvað með frumvarpi vegna andstöðu frá almenningi. En þarna er verið að renna lagastóðum undir þessar ólögmætu aðgerðir sem stjórnvöld hafa verið gerð aftur eitthvað með síðustu ár. Og dæmum að stjórnvöld hafa verið aftur eitthvað með að börnin hafa staðið með samnefndum sínum, kærunefnd útlendingamála hefur hérna, slegið á fingur, útlendingastofnunar og svo framvegis en svona helstu breytingarnar sem þessi lögmun að hafa í för með sér og nú tala ég algjörlega bara sem hérna, svona mannréttinda miðu manneski og ekki sem lögfræðingur þannig að við eitthvað svona taka tillit til þess en þannig að vera heimila þvinga líkamsrannsóknir
og þetta var sett inn vegna þess að það komst þetta í fréttirnar að var verið að neyða fólki PCR-próf til þess að væri hægt að brottvísa því og þarna er rauninni gefin algjörlega opin heimild á líkamsrannsóknir og til dæmis hefur Læknafélag Íslands varað mjög við þessu og er rauninni fordæmt þetta ákvæði sem þau segja fara gegn siðareglum lækna og heilbrigðisstarfsfólks og þarna voru mitt heilbrigðisstarfsfólk og hjúkrunarfræðinga komnir í dag til þess að lýsa yfir áhyggjum sínum yfir því yfir þessu ákvæði og svo er það að fólk verður sem sagt sjálfkrafa endursent þá sem sagt að taka út heimildina fyrir að kerfið sé að skoða þarna umsóknir, ákveðnu umsóknir það er heimild til að svipta framfærslu og húsnæði 30 dögum eftir synjun þannig að fólk kannski í landinu ennþá en það missir rauninni allt öryggisnet undan sér og þarna voru fréttir mitt í fyrra palestínska drengi sem lentu á götunni og það var kærunefnd útlendingamála sem þó sló á puttan útlendingastofnun þá að breyta Dyflinnarreglugerðina af miklu meiri hörku og við því að Þroskahjálp höfum fordæmt þetta vegna þess að það náttúrulega þannig að þessi öruggu ríki svokölluð eru alls ekki örugg og til dæmis hefur verið að vísa fötluð fólki til Grikklands og hvaða möguleika hefur fatlað fólki í Grikklandi til þess að draga fram lífið. Staða fatlað fólks er ekkert sérstaklega góð í Grikklandi og hvað það fólk er umsækjendur alþjóðlega vernd og getur nefnt sem dæmi að blindur maður sem var vísa tilbaka til Grikklands með börn og eiginkonu og það var sagt að hann gæti alveg orðið sér út vinnu í Grikklandi en einu störfin sem bjóðast fötluð fólki í Grikklandi eru störf á vegum hins opinber og aðeins grískir ríkisborgarar hafa aðgang á opinberum störfum. Svo fólk ekki, svo fólk ekki rétt til þess að endurupptöku eins og er lágmarsréttur í stjórnsýslulögum og þetta veldur okkur miklum áhyggjum hjá Þroskahjálpinni þess að við höfum bara séð þessi mál sem varða fatla fólk eru ekki nægilega vel rannsökuð. Það er ekki verið að fara ofan í saumana á aðstæðum fatlas fólks og við höfum að sjá það aftur og aftur. Eru allar breytingarnar í lögunum til þess að auka vald hins opinbera og þar með kannski draga úr réttindum og möguleikum þeirra sem eru að sækja hér hæli? Já, það eru einhverju punktar sem endilega kannski ekki lofa einhverjum hörmungum en allt viðmót stjórnvalda og vinnubrögðin í þessu ferli öllu er ekki til þess að vekja traust hvorki almenni né þeirra sem vinna í málaflokknum. Gagnvart stjórnvöldum því að Þroskahjálp sem samtökin sem ég starfa fyrir eru samtök fatlaðs fólks og þar höfum við lagt áherslu á til dæmis fólk með þroskahömlun og fötluð börn en vegna mikillar neyðar höfum við tekið þennan málaflokk líka fatlað fólk af erlendum uppruna og það er undir á hælismáli vegna þess að við sjáum bara trekk að það er alveg þessi hópur er í afskaplega slemri stöðu í íslensku kerfi og hefur lítil réttindi og litlar upplýsingar. Finnst þér ekki í útlendingalögunum tekið tilliti til sérstöðu þessa hóps að það séu einhver ákvæði sem að tryggi sérstaklega hans, réttindi hans þessa hóps? Nei, alls ekki og síður svo. Til dæmis núna er verið að búið að gefa þóta samningur með Rauðakrossin, talsmannasamningur verður ekki endurnýjaður og auðvitað má alveg gera samninga við alls konar aðila en við sjáum ekki að það sé verið að viðhalda þeir þekkingu sem hefur þó skapast og það er verið að brjóta upp kerfið þannig að það eru lögfræðingar og lögmenn út allan bæ sem munu taka þessi mál og í þessari auglýsingu hjá hinu opinbera það sem var verið að auglýsa eftir talsmönnum fyrir umsækjendum alþjóðlega vernd þar var ekki gerð krafa þekkingu á samningi Sameinuðu þjóðanna réttindi fatlaðs fólks. Og við erum að sjá í úrskurðum útlendingastofnunar og kærunefndar útlendingamála að það er hvergi minnst á fötlun. Það er eins og að sé alltaf verið að skauta framhjá því að einstaklingur sé fatlaður eða draga það í efa. Og það virðist vera svona ákveðin tilhneiging til að ætla ekki að skapa fordæmi. Og vegna þess að stór hópur
hérna, þeirra sem eru að koma sækja alþjóðlega vernd hérna á Íslandi eru auðvitað fatlað fólk vegna þess að það er í mjög slæmri stöðu í heimalandi sínu vegna stríðsátaka eða annarra ástæðna þannig að því miður þá bara sjáum við það svart á hvítu að það er ekki verið að hugsa með hann hóp. Nú er mikill flóttamannaströmmur frá Úkraínu og þið held ég að var alltaf kom frá Öryrkjabandalaginu meðan annars var verið að benda á sérstöðu eða sérst að það þyrfti sérstakt viðbragð til þess að aðstoða fatlað fólk við að flýja. Kanntu að segja mér frá sko, stöðu fatlaðra flóttamanna? Algjörlega, við höfum átt svolítið svona hérna, átt samstarfi önnur félög, félög fatlaðs fólks, bæði Öryrkjabandalaginu svo nefnir og líka tabu og átak, það var ráðna fjögur samtök sem tók á höndum saman til þess að hefja söfnun fyrir fatlafólki í Úkraínu og við vitum að þetta bara allar rannsóknir sína það að fatlafólk er mjög berskjaldað í hamförum og neyðarástandi hvers kynns sem það er og þetta upplýsingarnar sem við hjá Þroskahjálp fengum dagana eftir stríð sýndu bara svart og hvíta að þetta er staðan í Úkraínu líka eins og við var að búast að fólk er erfitt með að verða sér út mat og lyf, fólk hérna, getur ekki flúið, það bara segir sér sjálft að þegar þú ert hreyfihamlaður eða með mikla yngferfu þroskaumni þá getur ekki flúið, þú ert ekki fara að labba 10 kílómetra að næstu landamærum, þú ert útsettari fyrir ofbeldi út af því að fötlunin gerir það verkum að þú kannski lest ekki aðstæður rétt og erfiðar með að bjarga þér í svona aðstæðum og þá á ég sérstaklega við með fólk með hérna þroskahömlun eða skildar fatlanir og þannig að við fengum bara beint í æð frá aðstandendum og fundum með systursamtökum okkar í Úkraínu að fólk var bara í alveg hræðilegri stöðu og búið að loka sérna baðherbergjum með börnin sín og aðstandendur og að reyna að bara halda lífi í sér og sínum nánustu og þetta er auðvitað bara vestna og við höfum heyrt alveg hræðilega sögur af það sem eins og þið lýstu áðan, fólk er að fara út úr húsi til þess að verða sér út mat og er þá bara drepið af hérna, herliði rússa. Þannig að sögurnar eru alveg átakanlegar og það sem kom svo skýrt fram í samtölum okkar við aðstandandi fatlaðs fólks í Úkraínu og fatlað fólk að það er langmesta þörfin á fjármagni til þess að verða sér út líf og nauðsynjar. Því að fólk innfalla tristi sig ekki til þess að flýja. Og þeir sem að eru fötluð, að þeir hérna eru ólíkleri til þess að geta flúið og þau eru líka ólíkleri til þess að geta bjarga sér í þeim hörmungar aðstæðum sem þau sita föst í. Algjörlega. Þannig að staðan er alveg graf alvarleg og íslensku stjórnvöldum ber náttúrulega skylda til þess að hugsa þess að hópa í allir sinni mannúðar aðstoð. Og það er það sem við höfum átt fund með bæði Þórdís Kolbrúnu og Guðmundi Inga ráðherrum til þess að svona koma þessum skilabóðum svolítið á framfærum að í allri aðstoð sem íslenska ríki veitir Úkraínumönnum þá þarf að hugsa sérstaklega þennan hóp. Það þarf að tryggja það að þessi mannúðar aðstoð sem er verið að senda nái til þess að gríðarlega berskjalda hóps. Því að þetta er með ekki hópurinn sem kemur sér sjálfur til Pólland svo kaupir sér flugmiða til að koma til Íslands í miður. Þannig að við höfum verið að ræða við stjórnvöldum hvaða leiðir er hægt að fara til þess að styðja þennan hóp annarkort á staðnum eða hvernig væri mögulega hægt að aðstoða hann úr landi. Já, þú talar að það sé líklegra að fatlað fólk hérna, verði fyrir ofbeldi í stríði heldur en annað fólk vegna þess að þetta þau les ekki aðstæðunar rétt sökum kannski einhverja kvilla og hérna þyrfti að við geimitt sérstaklega að taka líka tilliti þess þegar að þetta fólk er að koma sem flóttamenn. Jú, algjörlega og það er kannski það sem vantar svolítið í bara svona skilning kerfisins og samfélagsins að fatla fólk bara almennt er líklega til að verða fyrir ofbeldi. Líka fatla fólk á Íslandi og fatla fólk sem býr við forréttindi og samkvæmna er fatla fólk er bara alltaf líklega til þess að vera fyrir ofbeldi vegna stöðu sem er út af því að það er háðara aðstoð annara. Og það eru þetta þannig að þegar fólk er að koma til landsins að þá þarf að taka tillit til þess að áfalla sög, taka tillit til þess að fólk kannski getur ekki sagt frá í þeim svona lógiska hætti sem oft kerfi gerir kröfu það átta sig kannski ekki einu svona áfötlun sinni þegar það hefur búið í við hérna, hörmulegar aðstæður, hefur búið við
bara já skilji hefur ekki fengið greiningar í barnesku út af ástandi í heimalandi sínu og svo framvegis þannig að það er svo mikil skylda á íslensku ríki til að fara í þessa svona hvað sem þessa könnun að ferð að reyna að finna út úr því hvað einstaklingurinn er staddur og hvað aðstoðin geti þurft og og hérna veita honum þessa viðeigandi aðlögun og stuðning sem hann þarf að halda. Má ég spyrja er það kannski hlutverk okkar sem erum fjær að kannski einbeitt okkur að því auðvitað að taka á móti flóttafólki sem á skyldminni á Íslandi sem er svona eðlilega en kannski einbeitt okkur að því að taka á móti flóttafólki sem er fallað eða að einhver leiti þarf öðruvísi hérna móttökur heldur en svo kallaða venjulega fólk, þar sem að kannski pólverjarnir eru kannski komið með 2 milljónir manna inn í, fyrir sín landamæri og eru bara upptekin í svona massabjörgun að hérna, bergöllum. Það kemur þetta greina að við ættum að hugsa sem svo, hvað getum við gert sem er dýrmætast? Algjörlega og þú veist, þetta þurfa að huga að stuðning við falla fólki í þessu Úkraínumáli, en það sem er kannski mikilvægast í þessu öll er að hugsa já, taka vel á móti því fatlaða fólki sem þegar er komið til landsins og er að bíða eftir málsmeðferð hér á landi því auðvitað er það kannski auðveldara fyrir fatlaðan einstakling sem er að flýja Úkraínu að fara til Póllands, Þýskalands, Austurríkis til nágranna ríkjanna þar sem fólk kannski á skyldmenni og annað slíkt en svona maður hefur svona ákveðna efasemdir kannski framkvæmdina við það að ætla að sækja býð mikið að fötlu fólki til að koma til Íslands. Ég hef allan að persónlega þá skoðun að ég er ekki alveg að sjá að íslenska ríki myndi endilega neitt að ná að ráða sérstaklega vel við það miðað við hvernig þjónusta gagnvart hælisleitendum er og þjónusta gagnvart fötlu fólki þá hérna fyndist manni svona erfitt að sjá fram á það en það sem að myndi þetta vilja sjá væri sterkur fjárstuðningur til þess að taka þátt í að aðstoða þessa einstaklinga sama hvar þeir eru, hvort þeir eru ennþá í Úkraínu eða Póllandi eða ef þeir vilja koma hingað þá er það náttúrulega bara á kerfi að taka við því en það við erum að sjá satt mikla hérna, hindrana ennþá í móttöku fólks frá Úkraínu og ég er bara að benda það það er ekki eins og landamæri sem er bara gala opinn fyrir þessum hópi, það er komið skýrt fram. En þið voruð að funda í dag til þess að knýja á breytingar á frumvarpi til útlendingalaga. Það stendur til að þetta verið samþykkt fyrir vorið, þannig að þið hafið skamman tíma til þess að ná þessum breytingum í gegn. Er það ekki réttkilið að þetta á að samþykkja það bara fljótlega? Jú, þetta er rauninni eins og ég skilda og ég náttúrulega eins og ég sagði að ekki lögfræðingur en eins og ég skilda þá eftir að fara fyrir ríkisstjórnina þannig að það er ennþá vonum það að þetta verði stoppað í fórum ríkisstjórnarinnar og hérna verði gerðar góðar breytingar á löggjöf í útlendingamálum því auðvitað er ekki vanþörf á að fara í lagabreytingar en ekki til þess að gera kerfi ómannúðlegra og vega hérna persónu vend friðhelgi hérna, fólks líkamlegra friðhelgi og bara stöð fólks öðru leiti þannig að það er ennþá vonum að verði hægt að ná frá jákvæðum breytingum á þessu frumvarpi en þá þarf auðvitað eins og þessi málflokkur hefur svo marg oft, eða það hefur sést svo marg oft gagnvart þessu málflokki að þrýstingur almenning skiptir öllu málu og það var það sem var svo mikið rætt í dag þegar til dæmis börn taka höndum saman bekkjafélaga sína þegar hérna, fólk tekur hérna, býr til skjöldi kringum vinnufélaga sína sem eru að sækja mann til að vend og allt öllu frumvarpinu ætla svolítið að taka þetta öryggisnet sem fólk þróar með sér meðan það er að bíða eftir úrskurðinum og svolítið að taka stóðurnar undan því til að gera fólk með minni tengsla á landinu og kannski minna svona öryggisnet sem reynir þó allavega að knýja fram jákvæða breytingar og stöðva hérna, ólögmætan brottflutning fólks. Herðu, ég óskaði ykkur og þér bara alls velferðnar í þessari baráttu og tek undir hvatningu þín að fólk taki þátt þeir sem að telja sig hérna, geta og sem að vilja taka þátt í baráttunni því að þetta er lítið gluggi sem er til þess að ná fram þessu breytingum og möguleiki ná því að breytingana verða að fara eftir þeim þrýstingi sem að almenningu veitir. Inga Björg, þakka þér kjærlega fyrir aftur og hingað er komin í stúdíóið Jónas Atli Gunnarsson, hagfræðingur og hann ætlaði svona aðeins að hjálpa okkur við að reyna að skilja sko
Það er svona meiri þungi umfjöllu núna um hvaða efnahagslegar afleiðingar stríðið hefur á svæðinu, í okkar heimshluta, út um allan heim og viðskiptaþvinganir. Hvað er það sem að, hvað eigum við að vera að horfa á núna? Sko, Íslendingar, við sérstaklega, þá hérna, þurfum við mest að horfa á óbeinu afleiðingarnar. Það er að segja hvað áhrif þetta hefur á verðþróun um allan heim. Beina afleiðingarnir eru eitthvað miklar, við erum ekkert í það miklum viðskiptum við Úkraínu og Rússland, þannig að allar þessar viðskipta þinganir og rafsaðagerir, það er ekki eitthvað sem við ættum kannski að, sem að hefur einhver áhrif á okkar dagstaglega líf. Ekki svona heildina, eða eitthvað svona tiltekið fyrirtæki? Jú, það er að járnblendið kaupir allt sett járnblendið frá Rússlandi, það er kannski lenda þeirri vandræðum og kannski eitthvað sem að flytur dekkin. Jú, en leis, svo er þetta einmitt bara markaðir og veist, það er hægt að finna nýja kaupendur og svo leis. Svo að í stóra samhenginu þá er það kannski ekkert, þetta er ekkert stærstu, hérna, einmitt, við hérna, finnum ekkert rosalega mikið fyrir því, sko. En þetta er náttúrulega tveir risastóru framleiðendur af hráðurum. Og það hráfurur þegar á tilningu að síja inn verðið sitt sko, inn í allar aðrar vörur. Þannig að þetta mun hafa mjög mikil áhrif á almennt verðalag um allan heim. Og sérstaklega fyrir lágtekjufólk. Við erum að tala um mat, þetta eru stóri risastóri hveiti framleiðendur og hveiti útflytjendur. Svo að hveiti, verð á hveiti mun örugglega haldast hátt í einhver tíma. Svo er þetta járn og ál og nikkel sem eru, þú veist, svona stórir hérna, byggingar stór byggingarefni í fullt af vörum sko, og hérna nikkel er búið að tvöfaldast ekki þrefaldast það bara er eins og raketta upp akkurat og það er bara ekki hægt að vesla með nikkel núna á málmu mörkuðum í London sko, og það er, þú veist, það er náttúrulega hluta þessu er hérna, þessi spákaupmennska, sko, fólk heldur að verður minni að halda áfram að hækka, þessu ætla að vera fyrstur í hækkununa. Svo að, þú veist, það er auðvitað hérna, mjög hérna, varhugaverð þróun, sko. Nikkel er mjög mikilvægt til dæmis í batteríum, í rafbílum, svo að maður getur alveg vænst þess að rafbíla myndi hækku verði ef að við finnum ekki aðra leiðir til þess að framlega eða hérna, finna aðra framlegendur á nikkel. Þannig að voninum að Vesturlönd snúi sér að hérna, annari orku vegna þess hvað eru háð orkunni frá Rússlandi og að flýti fyrir orkuskiptum er kannski ekki alveg, það eru margar hindranir meðal annars að batteríin geta orðið dýrari. Og, já, þetta er aldrei, alls ekki klift á skorið sko. Auðvitað mun það hjálpa, þetta mun gefa þeim svolítið ítæða smá yfir brúnuna, sérstaklega með olíuverðshækkanir og þannig að þetta mun hjálpa þeim gera valkostin auðveldari að fjárfesta í grænni orku. Þú veist, ef að þú ert með svona dýra olíu, þá er, hérna, þá er ekki allt í einu svo dýrt að byggja þessa vindmyllugarða eða hvað sem við vilja gera, sko. Svo að þetta, jú, það mun alveg íta einhverjum kvata í það, en það er langtíma dæmi, sko. Þú veist, fyrst eru við fjárfestingarnar í þessa græna orku, fyrst eru að búa til getuna til þess að geta framleitt hana. Til skamst tíma getur þetta verið þó nokkra verðhækkanir. En það sem er að vinna á móti þessari verðhækkun, þess að nú erum við að tala um verðhækkanir vegna þess að við erum að missa einhverju framleiðslu. Og það eru svona, það er það sem að kalla kreppuverðbólga, sko. Þú veist, þá ertu hérna út framleiði minna einhverju og það eru dýrir verði. En það sem að er að vinna á móti þessu núna er það að olíuverði búið að lækka núna í dag og bara í þessari viku. Það er vegna þess að eftirspurn í Kína er að minka. Og það eru heldur ekki góða fréttir. En okkur ekki tengið það stríðin í Úkraínu, okkur eftirspurn í Kína að minka? Jú, óbeint sko. Það eru fjárfestar í Kína eru svolítið hérna, varur sig og vilja ekki, viti ekki alveg hvernig fjármálamarkaðir eru að þróast þarna, sérst, meðal annars vegna tengst Kína við Rússlands. En það eru líka margir aðri þættir. Það eru fasteigna bóla þarna sem er svona alveg búin að vera við það að springa í marga mánuði og marg fasteignafélög eru komin alveg fremsta hlun þar. Og svo er það COVID. Það eru heilu borginar að lokast. Og framleiðslan er að hökta í rísa stórum borgum eins og Shenzhen sem er með stærstu hafnaborgum heims og þetta mun hafa áhrif á allt heimsakerfið sko. Og sérstaklega á kínverskan náttúrulega vegna þess að Kína er næststærsta hagkerfi heimi þannig að ef að þeir eftirspurni minkaðu þeim þá mun heimsbúskapurinn finna fyrir því og eins og til dæmis olíu eftirspurnin og þess vegna hefur það áhrif á olíuverð þannig að
við sá í kauphöllum núna í dag og bara í, á fjármálmörkum í hérna á Vesturlöndum, þá er verið að hækka, sko, hlutabréf verið að hækka út af því að olíuverð er að lækka svona í stórum dráttum. En það gæti líka bara verið frekar mikið svikalogn, þannig að þess að langtíma afleggingarnar af kreppu í Kína eru ekkert heldur góðar, sko. Ekki það okkur. Nei, þetta er mjögulega fella hlutabréfverð. Vegna tengsla flestra fyrirtæki inn á þann markað. Nei, sko, hlutabréfverðin náttúrulega bara sýnir traust fráfresta til, til þeirra núna og ég meina lækkandi olíuverð er alveg gott, það er gott fyrir Íslandir þegar olíuverð lækkar og þau munu græða á því til einhvers tíma. En ekki ef að kemurinn er komið ekki til Íslands? Nei, ef þetta heldur áfram og hérna, ef við komum ekki til Íslands þá munum við finna fyrir því. Þannig að við, bara, við munum þurfa að sjá bara hversu mikil áhrif þetta hefur. En svona, mig grunar að þetta muni hafa verri áhrif til lengri tíma en fólk gerir sér grein fyrir kannski núna. Kannta meta það hvaða áhrif viðskiptaþvinganir það hafa á, á rússneskt efnahagslíf? Sko, mér finnst alltaf viðskiptaþvinganir eru mjög sko bara í grunninn ljóttæki, þetta er stríðstæki og hefur áhrif á rússneskan almenning. En þannig eru kannski bara stríðstæki, þeir hafa áhrif á saklaust fólk. Þeir eru venjulega ekki jafn svona áhrifarík og fólk heldur. Þau eru sko, maður þarf að þurfa flestir að beita þeim og hérna og Rússland, þar að segja landi sem verður fyrir þvingununum, þarf að hafa fá aðra valkosti. Og Rússland er bara þannig land að það hérna er betur í stakk búið til þess að fá þessi viðskipta þvingan. Eru búin að byggja upp sína svona sinn viðnámsþrótt sko síðustu 20 árum eða Pútin er búin að sjá til þess. En þetta hefur samt alveg þvílíka áhrif og maður sér það og maður kannski gerði hann ekki ráð fyrir því að svona margir myndu taka þátt í viðskipta þvingunum og það eru svona afgerandi. Úkraína, ég sá það eitthvað frá, þetta var alltaf á gjaldeyrissjóðurins að það væri komin augljóstaðir í þessu 10%+ samdráttur og ef að stríði heldi áfram þá verði þetta 35% samdráttur. Það getur náttúrulega bara, og allir þessi landflótta fólk frá Úkraínu ofan á, svo veist, það er 8 eða 10 miljonir sem áður höfðu flúið bara út af stöðnunar, að það geti, þetta stríð geti skilið Úkraínu eftir bara í efnaslegri rúst. Já, já, og bara flóttamennin segja ekki ástallir þess að snúa heim sem aftur heldur áfram að draga niður aflið. Algjörlega, og það er það sem að mikilvægara í alþjóðar samstarfi, mikilvægara heldur en viðskipta þvinganirnar er þegar og ef þetta stríð endar og Úkraína verður friðsælt land aftur, að þá þurfum við alþjóðlega fjárfestingarnein og þar reynir alvöruna á alþjóðar samstarfi í staðin fyrir að vera miklu auðveldara að beita viðskipta þvingunum heldur en að eða alvöru fjármagni í uppbyggingu hefur sínt sér allavega. Það skiptir kannski máli hvers konar fjárfestingar var, það verður kannski líkara, ég veit ekki, Marshall-aðstoðunni sem var svona nation building heldur en kannski erlendir fjárfestingu sem hefur verið á nýfrælsingjárunum sem ofta bara snúist það að menna að vera sjálfsagðandi sögulindir. Algjörlega, þetta þyrst að vera einhvers konar Marshall-aðstoð. Eitt svæði, að þú nefndir sko kveiti, þetta voru hérna miklir útflytjendur og það er Úkraína er það líka, gríðarlega útflytjendur og það kveiti sko fer mest í Norður-Afríku, Indonésíu á svæði það sem eru, að þú talar um að þetta geti bitna mest á fátæku fólki, þá er þetta fátæk lönd og það fátæka fólki sem þetta bitna mest á. Og þar hérna, hefur fólk verið að benda á að til dæmis arabíska voru tengdist hækkunum á matvaruverði, að þar getur sko áhrifin að þessu ekki bara verið verðbólga, þetta er líka verið sko pólitískur óróleiki. Já, Lenín sem sagði að hérna, þjóðfélagi er bara 6 máltíðum frá upplausn eða eitthvað þannig. Já, og þetta eru lönd sem eru þannig, ekkert að land. Það eru algjörlega. Indonesia. Já. Svo að, þú veist, maður getur séð einhverja, en maður sér algjörlega fylgni í gegnum söguna, sko, frá á milli hungursneiða og félagslegs óstöðuleika. Svo að við þurfum bara að býða að sjá, kannski veldur þetta, býr þetta til einhverja dóminó áhrif af einhverjum byltingum eða allavega óróleika í hérna, samfélaginu og sérstaklega einmitt í þessu Norður-Afríku ríkjum sem að, hérna, eru stóru viðskiptavinir Úkraínu og Indonesia líka, en hérna, Indonesia reyndar aðeins betur statthaldur en mörg önnur Afrikuríku hérna, en þar er held ég, já, þar þurfum að hafa mjög mikinn, hérna, mikla aðtekli á, sko, og allt það er samfélagið. Í Evrópu, þá er náttúrulega sum löndur mjög háð Rússlandi fyrir orku, eins og Þýskaland. Holland held ég sem bara með langt yfir, sko, helminginn af hérna sinni orku.
þá ekki við um okkur. En hins vegar hefur núna komið sem afleiðing af stríðinu, hefur komið hérna yfirlýsingar frá löndum að stórauka framlög til hérna hernaðar. Og talaðu að fara upp í 2% af hérna landsframleiðslu, lönd sem voru langt fyrir innan 1%. Og 2% af landsframleiðslu er í flestu löndum kannski 5% af ríkisútgjöldum. Og þannig að menn er að tala að kannski 3% af ríkisútgjöldum fari í þetta og ég býst ekki við að menn sé að tala að setja á stríðskatt til þess að ná inn í þessa peninga. Þannig að þetta getur haft líka afleiðingar á sko ríkisfjármál í þessu löndum, það sem er tilfærsla frá, oftast er það þannig að skori niður í velferðarkerfi eða þannig að verið bent á það að líka skori niður í eins og þróunarast og svona, það er ofta það sem er fyrst að fara. Þannig að það getur líka orðið svona shift í mörgum löndum frá svona, hérna, einhverju sem er leiktara mannúð yfir einhverju sem er bara hart stál. Algjörlega, ég meina þetta er, þetta er venjulega er að sett kannski undir hatt alþjóðasamvinnu eins og að varnarsamstarf er. Og þannig er mjög líklegt að þeirri skorin er í þróunarast og þar. 2% af landsframleiðslu er ótrúlega mikill peningur. Það eru 70 miljardar króna íslenskar sem er örugglega held ég svona svipa mikið og að tekur að reka landspítalana í ári. Við borgum 3 miljardar í NATO núna í ár. Þessi krafi er á okkur, já. Trump gerði kröfu til allra NATO-landa og þegar Trump kom með þetta til Evrópu fyrir hvað, ég man ekki að 3-4 árum, já. Hann hussaði í Evrópu, en nú er Evrópa að gera það. Já, fólk er alveg tilbúið að færa svona mikla fórnir þegar það er rætt, en alls ekki þanga til og við sáum það líka bara ef við byrjum þetta sama við útgjöld til umhverfismála sem að er að mörgu leiti alveg frekar sambærileg og þess að snýst bara okkar tilveru, já, öryggi okkar tilveru. Það erum við ekki tilbúin að borga fyrir en við erum alveg hrædd. Þess vegna erum við ekki búin að hækka framlegin okkar því sem nemur neinu sko. Og svo þurfum við allt í einu að hækka úr 3 miljardum í 70 sem að vera mjög erfitt pólitískt séð sko. Nema þess ég náttúrulega hrædd. Þetta eru peningar sem er algjört smáraði ef fólk trúið því að þetta getur hindra það að rússar ráðist inn í landið. Eða borginar okkar eru sprengdar. Trúið þú því að það sé ógnin sem að við þurfum að taka okkur það? Ég held að þú sett fyrsti maður sem að segir það að 2% núna í þessu samingi að við standum fram í fyrir því að taka okkur um að eða 70 miljardum í hérna, NATO. Ég er engin hernaðarsérfræðingur og ég veit ekkert hvernig, ég held að það sé mjög líklegt að við verðum miðpunktur einhverja átaka. En það verður líka mjög ólíklegt held ég að við séum tilbúin að borga svona mikið í NATO og ég held ég mjög ólíklega þetta stöningur en þess að hann er mjög mikill fyrir aðelda NATO kannski vegna þess að það kostar okkur mjög lítið það myndi minka mjög mikið ef við þyrftum að borga 2% landsframleiðslu. Annað en nú er verið að semja frið og það er verið að semja frið í stríðsátökum en þú bendir á þá eru efnahagsaðgerðirnar eru stríð þannig að vesturveldin öll eru í stríði við Rússland. Það má vera að Úkraína og Rússland semji, en þá eftir að semja lok stríðsins gagnvart Rússlandi frá vesturveldunum. Mögulega, ég bara sé það ekki, sko, hvernig þetta geta gerst að vesturveldunum bara felli niður allar viðskiptaþvinganir og taki Rússland hérna, aftur inn, ef við bara sé það ekki, sko. En þá getum við verið að lenda í ástandi þar sem að Rússland er svolítið loka frá vesturveldunum, er orðin ráefnis framleiðandi fyrir Kína, svona bakarður Kína. En það mun hafa gríðarlega áhrif á Vesturland út af eins og til dæmis alltaf þessa málma og hérna Eldur Ólafsson, jarðfræðingur, var hérna hjá okkur daginn, bara fyrir 2 dögum, og hann var að benda á að hérna, þetta drægi fram meila veikleika hagkerfisins á Vesturlöndum sem hefðu vanfjárfest í alls konar námum og alltaf svona grunn vegna þess að þau hafa haft svo aðgengið svo ódýrum hérna hráefnum, bæði í Rússlandi, í Afríku, út allan heim. En núna getum við verið kannski horfa á það að væri bara breyting á þessu varanleg, þar sem að þessar vörur myndu hækka og það myndi sko breyta mikið hérna hækjörun á Vesturlöndum og kannski áherslunum sem að þyrfti að leggja á það hvernig við ættum að búa okkur undir framtíðina. Já, það getur alveg verið sko, það getur alveg verið, maður getur auðveldlega teiknað upp að það er eitthvað skonar kalt stríð og að Rússland og Kína er það saman í einhvers konar efnaðarsbandalagi og við erum ekki með þessi hráefni sem að Rússland framleiðir. Það myndi bara, þú veist, auðvitað, sko, þegar maður horfir til lengri tíma,
þá getum við alltaf aðlagast. Það er alltaf að aðlagast nýjum veruleika og heimurinn getur alveg þrifist án þess að vera í viðskiptum við Rússland og Rússland sömuleiðis getur alveg þrifist án þess að vera í viðskiptum við heiminn. En til skamms tíma er þetta alveg katastrófist. Ég reyndar á því að ég held að Kína séu varir um sig, stjórnvöld í Kína séu varir um sig vegna þess að þetta er náttúrulega ógnar stöðuleikana af þeim og það sem að stjórnir sem er ekki lýðræðislegar vilja ekki, það er óstöðuleiki og ég held að Kína vilji seint gamla með þann stöðuleika, efnaðarslegan stöðuleika sem maður hafa sko. Til þess að hérna, við erum einhverju bandalagi, þeir eru mjög háð viðskiptum við Vesturlönd. Þau eru samt ólíklegt til þess að taka einhvern veginn afstöðu með því að fara til taka sömu afstöðu Vesturveldin með gagnvart Kína. Já, sömu, nei, gagnvart Rússlandi fyrir ekki. Sömu leiðis einmitt eru þið háð viðskiptu við Rússland svo að hérna, þeir eru reyna einhvern veginn. Spila bil beggja. Já, spila bil beggja og það svona gengur svona allt í lagi kannski núna en þeir geti komað að einhverjum tímapunktu sem þeir þurfa að taka ákvörðun og þá held ég að myndi hallast frekar að Vesturinu heldur en Rússlandi ef að það er hérna pressa nú að hart sko. Sér frá Íslandi framtíðin aukin verðbólga samdráttur í efnahagskerfi heimsins já sko hérna mögulega krafa aukin útgjöld til hermála já þetta er ekki falleg mynd sko. Þetta er ekki góða matsegð til að gefa með þetta. Nei, alls ekki. En það sem ég segi það er hérna þessi samdráttur í heimsbúskarnum getur unnið að móti verðbólgunni og líka það er margt annað í þessu álverð ef það hækkar. En samdrátturinn ef þú mætti velja, hvort myndur velja verðbólgu eða samdrátt í efnahagskerfi heimsins? Maður vill alltaf hafa góða framleiðslu þótt að hún kostar. Þannig að þetta sem er jákvætt við mögulega minni verðbólgu er mögulega neikvætt. Já, akkurat. Í til lengri tíma og sérstaklega við finnum fyrir samdráttinn sjálf sko. Ég ætla að í byrjun þá munum við ekki finna fyrir þessu samdrætti en við munum bara finna fyrir þessum verðlækunum þau koma fyrst við erum líka aðri hlutur eins og álverð hérna, íslenska ríki græðir á herra álverði við erum græðum miljardar á því að hérna, álverð hækkaði svona mikið og það var kannski bara svolítið heppni en þess að núna er loksins byrja að tengja álverði raforku samningar okkar og þá fáum 15 miljardar eða frá landsvirkjun núna í ár svo að hérna, þetta er náttúrulega mix og þetta er alltaf einhver stór hræri grautir og ég er bara ólíkar hvernig græða líka, þeir eiga nikkelnámunnar og þeir eiga álversmiðunnar og þeir eiga olíuna og þannig hækkun á hráverði hefur líklega gert sko ólíkar hvernig miklu miklu ríkari sko, kannski ríkari sem er nefnir einnig snekki á dag sem hefur verið að taka af þeim í höfnum hér og þar í Evrópu. Einmitt, getur bara fjölfælda við þessi flótann sko. Já, það er svona eðlið þeirra að koma alltaf, enda alltaf ofan á sko. Herðu, Jónas Aldið, kæra þakki fyrir að koma hérna, gefa okkur svona yfirlítið verið þetta. Við höldum áfram að fylgjast með svona efnaðarslegum afleiðingum stríðs og viðskiptaþingarna í þessu þáttum. En núna ætlum við að snúa okkur hérna fara til Afríku. Hérna í gær þá heyrðum við í manni í Sydney og nú ætlum við að heyra í konu, Helenu Maríu Ólafsdóttur, í Mogadishu í Sómalíu. Já, við höldum áfram að kanna það hvernig stríðið í Úkraínu lítur út frá öðrum sjónarhóli en evróskum. Hjá okkur er Helen Maria Ólafsdóttir og hún er stödd í Mogadishu í Sómalíu. Velkomin Helena. Góðan daginn. Þetta er eiginlega, sko, spurningin er eiginlega til þín eins og annara sem að ég hérna, spyrja í þessari ringferðum heiminn. Hvernig lítur stríðið út svona, stríðið í Evrópu út frá Afríku? Hvernig er metur fólk í Sómalíu þessi átök? Sko, þetta er svolítið kannski eins og ef það brýst út eitthvað stríðið í Afríku, þá er það kannski ekkit endilega í okkar hérna í Evrópu. Við erum ekkit mikið að hugsa kannski það sem er að gerast þar. Ég meina nú búið að standi við alveg hrikalegt stríðið Suður Súdan með alveg skelfilegum mannréttabrotum og hérna og drápum. En það er ekkit endilega í fréttum heima og ég held að fólk tengir ekkit óskaplega mikið við þetta nema út frá kannski svona
spurningin sem er núna að koma upp er meira efnahagsleg. Vegna þess að við erum náttúrulega hérna í að vinna í fátækustu ríkjum heims og menn hafa verulegar áhyggjur af því að hér muni þetta lenda hvað verst á þessum ríkjum sem er að glíma við örbið. Og bara sem dæmi hérna í Sómalíu, þá er Tyrkland stór aðili hér og til dæmis mjög mikið peninga kom frá Evrópusambandinu í þróunahjálp og frá Bretlandi eins frá Bandaríkjunum. En Evrópa og Tyrkland eru stór hérna. Það áhyggjurna sem fólk hefur er náttúrulega að þeir þurfa að draga saman í aðstöðinni hér niður frá og það mun gerast vegna þess að þessi ríki hafa kannski ekki bolmagn þegar að hagkerfin er að standa illa þá dregst alltaf fyrst saman öll þróunahjálp. Þannig að jú, áhyggjurnar eru þó meira efnaðslegar heldur en að það að fólk finni einhverja samstöðu sem slíka með Úkraínu og Úkraínumönnum af því að það, sú tenging er bara kannski ekki alveg til staðar. Fólk er líka bara að glíma við vandamál hér sem eru á svo stórum skala að við getum einhvern veginn að hefum rosalega erfitt að setja sig í spor margra ríkja hér eða fólk sem býr í ríkjunum hér. Vegna þess að hér er, þú veist, við ungbarnadauði, sjúkdómar, þú veist, og nú er til dæmis loftslagsváin, hún er að lenda illilega hérna á mörgum varðandi bara, þú veist, þurrkar, flóð, allt þetta. Þannig að við erum að horfa fram á svolítið svarta mynd hérna á mjög víða í Afríku, bara varðandi, sko, bara loftslagsvána eina á sér. Þannig að það eru stór vandamálin. Sameinuðu þjóðirnar hafa gefið út svona hættu og hungursneyð sem að tengist því að útflutningur á korni og öðru mat drægi saman, hverfið að fel, frá Úkraínu og Sovjetríkjunum og það nú engum svona norður hluti Afríku sem er talað um sem að sækja mikið hérna í korn til þessara svæða, ég held að 70% af öllu korni sem fyrir Egyptalands til dæmis er frá Úkraínu og Sovjetríkjunum. Nær þetta áhrifin af þessu, fyrir því að þú ert búin að benda á að sko bara almenn efnaðskreppa saga segi það að þá dregst úr hérna þróunaraðstoð og það getur vel verið að aðstoð Vesturlanda við Úkraínu við að bæta stríðið, dragi ennþá meira út þá hérna aðstoðinni við sunnaverða Afríku, sunna Sahara, en þessi missir af matvala framleiðslu í Úkraínu og í Rússlandi, heldur það náið þangað niðrittir til þín? Já, sko, álfan er náttúrulega efnaðslega öll tengt og ég meina, Egyptar eru líka hérninni, ég nefndi það nú ekki áðan. Þannig að sko, varandi bara, þú veist, flæði á vörum og öllu hér, þá, ég meina, við til dæmis erum með egypska djús og alls konar hérna í búðunum, þannig að þetta er náttúrulega, þú veist, álfan er öll tengt. Þannig að ef að það hrynur efnaðarslífi í Norður-Afríku, þá fer það mjög fljótlega að skila sér síðan niður í Sahel, niður í Súdan, sem að síðan á endanum mun alltaf koma hingað. Sko. Það er alveg klárt mál, en bara þetta með olíuna, að, þú veist, af því að mjög víða þá erum við líka eiga við sko, lönd sem eru ekki langt komin, hvað var þetta, ég meina bara notkunna til dæmis olíu til að elda og allt slíkt, sko. Að því það er nú ekki mikill eldiður allstæðar þar sem er til dæmis eru hálfgerðar eyðumerkur og þá er fólk að reyða sig aðlega á sem sagt olíu. Það að þetta muni hækka svona hryllilega í verði, það eitt og sér er bara ræðilegt sko, fyrir bara venlegt fólk. Ég tala nú ekki um bara hérna, þú veist, lífið í Mogadishu, hérna bara umferð, all lífskilir í hér munu versna margfalt á við það sem við þurfum að eiga við í Evrópu. Það er alveg klárt mál. Þessi, maður finnur alveg hryllilega mikið til með mörgum með fólkinu. Ég ætla nú ekki að segja kannski sko ríkina því að þeim er alltaf stjórnar, við erum líka aðeins að hugsa hérna hvernig stjórnar barinu er háttað hérna víða. Ef við til dæmis lítum á bara löndin hérna kring við Sómalíu, við erum með svona mjög skrýtna útgáfa líðaði hérna í Sómalíu. En þeir hafa verið að færa sig upp á skakki og það er svona tilhneigingar til að fara meira út í svona, já, bara apa upp eftir löndunum í kring, það sem að líðræðinu er kannski ekki hampað. Að í svona náttúrulega stjórnarfæri þar hefur fólk ekki rödd og hérna spillingin er alveg á sko, hérna Sómalía er náttúrulega eitt spiltastaland í heimi, ef það er ekki spiltastaland í heimi, það svona svitsan við Suðursúdan.
Þannig við erum heldur ekki að eiga við neitt stjórnarfar sem að kannski horfir sérstaklega til fólksins þegar kemur að, svo veist, að takast á við þessa örðuleika. Menn eru bara með sína peninga á reikningum í Sviss og þannig að það er alltaf fólki hér sem að verður verst úti. Þetta er, já. Herðu, það er annað sem er verið að tala að það sé, þetta stríð geti leitt til þess svona valda breytinga í heimspólitíkinni og það kannski skiptir máli fyrir hérna, fólk í Afríku sem að Vesturlönd hafa kannski verið svona eini stæðsti, hvað að segja, svona playerinn eitthvað leys. En nú er talað að þessi staða núna geti jafnvel styrkt kynverja. Hvernig horfið það við hérna, Afríku sem að flestir nú fyrirverandi nýlendur Evrópu og Eru þau kannski fólk fegið að hafa einhvern annan valkost heldur en gömlu nýlendu herran að eiga við? Ég veist það þegar fólk fyrir að hérna, hafa ágjur af þessu með kínverana. Yfirleitt eru það nú bara einhverju bandarískir erindrekar sem að völva þessu alveg í hérna, sandóðsku. Ég hef oft segið mig, sko, ég meina, skiptir það einhverju máli hvort að landið er algjörlega sko, á eða undir alþjóðabankunum og Bretton Woods-kerfinu komið eða hvort það er undir kínverum og þá vill fólk oft sko leit, já, ég meina þetta er hérna spurningum að kínverjar eru með sín stjórnvöld og svo er sko þessi ást og friður sem að hérna Vesturlöndin boða gerðnan hérna með, aðalega með drónstræks en ég veit ekki hvaða drónstræks er á íslensku en bandaríkjamenn eru mjög duglegir í því hér og en svo ég haldi mig nú hérna við það sem hún spurði mig að, ég meina Jó, það eru bara svo mikla breytingar sem eiga sér stað í heiminum í dag, ekki bara út af þessu stríði, en þetta stríð kemur bara til með að kannski, þú veist, margfalda þessi áhrif. Það sem við erum að horfa upp á hérna er að þessir hvítu herrar, löndin sem maður yfirlegt sér, nú, alveg sama hver maður í einhversum fátækum löndum, þá alltaf sömu hérna ríkin við borðin sem eru sem sagt ráða mestu þá ég að tala að því þau eru að gefa mest kannski í peningum í sem sagt þessa aðstoð og það yfirleitt þá ertu með Evrópusambandið og þú ert með Bandaríkjamenn og þú ert með Bretana Breta spila alveg ótrúlega stórt pólitískt hlutverk allstaðar sem í engu samræmi endilega við kannski þá peninga sem þeir leggja til þetta er einhver hefð og gömlu herrarnir sko en það sem er að gerast núna er að Katar Sádi-Arabía, eða sérst bara öll hérna Persaflóaríkin, þau hafa komið miklu meira inn, sérstaklega því nú er ég í ríki þar sem er múslimar, og þá hefur einmitt líka Tyrkland, eru mjög stórir hérna, og eins og þú bendir á, þá eru kínverjar, þeir eru svona hljóðlaust búinir að hálfgert taka undir sig, söðla undir sig sko stóran part af auðlindum Afríku, sem að, þú veist, hefur bara farið fram einmitt í svona einhverjum frekar hljótt og kínverðarnir koma yfirleitt inn og í staðin fyrir eins og bretarnir eða bandaríkjamenn sem yfirleitt eru með svona sitja sem svolítið á háan hest sko og hérna hafa mjög mikla ágjur af spillingu og þú veist, manni finnst það alltaf bráð fyndið að hlusta á þetta sko en þeir alltaf sitja sig og þeir eru alltaf með einhver svona skilirði sko já, það verða að gera svona og svona ef þeir alltaf veita þessa aðstöð ok, gott og vel Kínverjarnir eru ekkert að því. Þeir eru ekkert að reyna að stýra einhverju prógrami eða einhverjum foreign agendas. Þeir eru bara með þetta kalt efnaðslega. Þeir koma bara inn og segja, heyrðu, hérna, við skulum byggja þennan flugvöll fyrir því ef að þú gefur okkur 40 ár aðganga að þessari námu hana. Og svo bara skrifa undir þann samning. Eða eins og hefur gerst, hérna, ég nú er að muna hvað það var, hvort það var á Sri Lanka og svo hefur gerst annar staðar hérna í Afríku, hvort það er í Kenía sem að þegar löndin standa ekki undir skuldbendingunum, þá raunverulega fer þetta aftur í hendurnar á kínverjunum. Og það er svolítið, það er það sem fólk hefur áhyggjur af. Og auðvitað setjum við stór spurningamerki við þessa aðferðir, en ég spyr bara á móti, hvað er ekki Vesturlönd? Og ég meina hvernig frakkar hafa hagað sér í Mið-Afríku-ríkinu þarna, og í Mali? Hvernig er búið að fara með, sko, raping and pillaging er alveg máli, hvernig Afríka hefur orðið stórkostlega úti bæði hjá hérna sagt, World Trade Organization ég man ekki alveg hvað íslenska fúlt með það örgla en hérna bara Afríka verður alltaf undir og þess vegna einhvern veginn er ég þegar fólk fyrir eitthvað að hafa ágjöra kínverjum ég meina það eru vesturlöndin sem er að stunda hérna hvað mesta aðra ránið ef við ætlum bara vera blönd sko
Já, og það sé jafnvel þægilegra fyrir Afrikan að skipta við kynvírana sem eru bara að tala um business í staðið fyrir að vera að tala hérna, vesturlandabúa sem ætla sig kannski að ná auðlundunum alveg eins og kynvíranir en bæta ofan á svona það sem er kallað white man's burden. Það er að hérna, svo föðulegan tón til barnanna sem að þau þurfa að sjá og sinna. Það er akkurat þannig. Það er akkurat þannig. Man er stundum verður alveg bara sko hérna þegar maður er hlusta á eitthvað fólk sem situr hérna í bara jafnvel á Zoom-fundi sko frá London eða frá Bandaríkjunum sem er allir aldrei að lesa leksíðnarum til dæmis spillingu og maður er svona ok, af því að spillingin er bara svolítið athyglisverð. Ég meina hérna í Sómalíu spiltasta landi heims og við skulum líka muna það að Ísland var einu sinni minnst spilta land heims af því fólk vissi ekki hvað gekk á. Hér er náttúrulega búið að vera stjórnlaust í fleiri áratí og það sem gerist, náttúrulega sama með Afganistan, það sem gerist er það að það, fólk þarf að koma sér upp úr ákveðnum strúktúr til þess að koma sér satt peningum á milli og þetta getur líka verið partur að bara hálfgerðum sko friðar hérna samkomulagi. Þannig að hérna í Mogadishu, það sem við kallum sko, hérna þeir að vera að borga eitthvað undir og með og eitthvað svona og þegar að ég til dæmis sem er fólk á launum og svo kannski kemst maður að því að veist, það er þrír aðrir sem fá hluta af laununum. Þetta er allt partur einhverjum megastrúktur þar sem að fólk er að reyna í rauninni að breyða út eins mikið af hérna resources, peningunum sem þeir fá til þess að halda friðin. Þannig að þetta er rosalega skrítið, þetta er kallað til dæmis í Afganistan bakshís, þá er þarf að borga oft með eitthvað, en ástæðan fyrir þessu er það oft vegna þess að það bara hafi ekki verið neina ríkisstofnari, það hafi ekki verið neina strúktúrar til þess að, þú veist, hérna, eins og við erum vön, og þá mjög auðvelt að falla í þá gryfju að líta á þetta bara allt sem stór spilt. En aðferðinu bara eru aðeins öðruvísi að hvernig þetta fólk lítur á, þú veist, það er að koma hérna inn einhverju peningar, ok, þú veist, nú ger allir klanarnir gera þá kröfu og svo er einhvern veginn reynt á bakvið að dreifa þessu einhvern veginn á milli allra til þess að friðurinn haldist. En við skiljum það ekki þannig, við horfum oft á þetta bara hvað, akkurri, þú veist, þetta er bara spilling og akkurri hann að fá 30% af þessu, já, þetta er mjög svona aðfélsvægt að. Já, þetta er land sem er fallið niður á einhverju. Spilling er meira grótesk, sko. Það var land sem er fallið niður á einhvers konar sturlunguöld, það sem er ekki í ríkisvald sem heldur utan það. Þannig að einhver kerfi eru þar á bakvið. En maður, því að þú ert komin að þessu, má ég spyrja þig, hérna, Helena, hvað er það að gera í Mogadishu? ég veit ekki hvað er að gera, nei. Hérna, ég, sem sagt, ég er að vinna fyrir samlíðjóðnar, fyrir þróunastofnum samlíðjóðna og eins fyrir, eins og að kallast missjónið hérna, sem eru Sameinuðu þjóðirnar senda hér politist mission hérna sem er kemur frá öryggisráðinu og það er hérna ákveðin uppbygging í gangi og við erum að reyna hjálpa Sómalíu að hérna byggja upp bara Sómalíu og ég er að reka program eða verkefni hérna sem að fyrir Sameinuðu þjóðirnar sem snýr aðalega að uppbyggingu hers og lögreglu en ég er ekki kennum að skjóta eða gefa þeim vopn. Ég er aðalega að vinna með ráðuneytum, þinginu sem snýra því að þessar stofnanir sem er allt að punga svo miklum peningum í mitt þessa öryggisþætti, það eru allir alltaf til í að gefa lögreglu og her einhverja peninga. Ég er að vinna með ráðuneytum og þinginu að reyna að þess að þetta sé undir lýðræðislegum, þetta sé stjórnaðar óbreyttum borgurum og lýðræðishefðum en og það sé eftirlit með þeim og þetta sé gert á réttan hátt á þess að þetta sé bara, þú veist, hérna, hvað segir maður? Ég meina að herinn ráða sér bara sjálfur. Og því miður, við erum langt í land með þetta. Ég ætlaði mig að spyrja því hvort þú sjáir sko gagnastarfinu eða þartu að, hérna, ertu stundum að efastundum það og þartu að horfa tilbaka og reyna að finna hvort það sé ykkur árangur að þessu, er þetta erfitt? Ég held að við séum, við hérna, kræpin sem að vinnum hérna Sameinuðu þjóðunum og víðar, við erum held ég öll bara í einhverju existential crisis eftir Afganistan, sko. Ég meina, ég horfi bara á sömu, ég held að sömu vitleysurnar eða við erum að gera sömu mistökin að einhverju leiti hér og ég held bara að þegar við, þú veist, ég er,
varðandi þróun að starfa, ég held að oft væri nú bara betra að gefa fólkinu peningana beint og láta það bara eyða því sjálft, sko. En það er, og það er mikið, það er hræstni í þessu öllu saman vegna þess að við erum einmitt að koma hérna einmitt og eins og þú sagði, sko, með þess að svona föðulegt hérna hvíta fólki sem kemur hérna og segir einhvernig að gera hlutina, sko. En er ég að sjá gafn? Jú, ég kom hérna fyrst 2013 og þá var óskaplega lítið að gerast hérna í Mogadishu, ég meina þetta eru nokkur ár. Þannig að það er rosalega holt ef þú kemur og svo kemur miklu seinna, ég er búin að vera að koma hérna reglulega í fleiri ár, þá sé ég breytinguna. En þú veist, af því að hér er bara mjög hérna ríkt sko efnaðarslíf og mikil uppbygging og mikil uppbygging frá því sem var. Og bara, þú veist, ráðuneyti sem ég kannski fór inn í 2013 var ekki til. Nú er kannski ráðuneyti sem fólk aktuelt mætir í vinnuna. Það er að búa til einhver plön, það er að manager einhverja peninga og það er þing hérna. Ég meina, þú veist, það er ekki að má ekki segja þetta sé ekkert að gerast. En þetta gengur þetta alveg óhugnanlega hægt og það sem að ég er alltaf mest pyrrð út í er að sjá hvað er mitt vesturlönd sérstaklega. Þetta er náttúrulega líka stór business, við mögum ekki gleyma því að það er kannski stóra hræstnin í þessu öllu saman. Er peningun sem er dælt inn í her og lauruglu vegna þess að sko oft er það bara eins og hérna við Amerika kannski vill þá að þeir kaupi Motorola eitthvað svona skilur, þetta er alltaf svona sko. Þetta, ég bara sá þetta svo kannski blönt í Írak vegna þess að þar held ég hafi orðið stærsta hvað maður segja, það var stærsta skam við skattborgara sem ég hef bara ég get ekki ímyndað mér hvað er meira skam þegar við sáum fyrirtækin í Írak Halliburton, þú veist, Blackwood er náttúrulega, öll þessi fyrirtæki, KBR, þú veist, þau, bara, þú veist, biljónir sem fóru bara beint frá skattborgurum í Bandaríkjunum til einhverja fyrirtækja sem voru að vinna þá í Írak. Þannig að þú veist... Stríðið var yfirbreiða, yfir stórkostlega þjófnað af skattfinni. Ég meina, þú veist, bara, hérna, bara sem dæmi. Sko, þegar að stríði byrjaði í Írak, þá var bara Dynacorp sem er einmitt amerískt fyrirtæki. Þeir eru bara að keyra með sko, ferðatöskur af peningum til þess að kaupa hérna, sem sagt, shakeana. Þú veist, bara að fá loyalty hérna, loyalty program. Og ég meina þetta var bara ekkert mál. Og ég get alveg líka hérna, sko, eins og þetta, sko, það er allir tilbúinu til þess að dæla hérna inn alveg fullt af pening inn í herinn einmitt án þess að ganga og skugga það að mannréttirnir séu virt saman með lögregluna. Þeim er sérst að gefið hérna monopoli, einokun yfir því að nota vopn, því þetta er hinn, þú veist, opinberi her og opinberi lögregla, en ekkert spáði hvað síðan gerist þegar þetta fólk mætir, þú veist, út í feltið, komið með vopn, skráð, þú veist, og búið að treyna þá kannski einhverja þrjár vikur af Afrikubandalæðinu, og svo halda menn bara þetta í bara, nú er þetta bara starfandi lögregla. Veist, þetta náttúrulega gerist ekki vegna þess að svo leið og þessi menn fá ekki borga, hvað gerist ekki? Þeir fara og herja á fólkið og hvert fyrir fólkið, það vil freka fá alls eða bak, alveg eins og með talibanna. Við erum að gera sömu mistök náttúrulega, veist, með þessu að herbröldi, þetta er alltaf mikið af fjárfestingum sem fer í her og lögreglu, það er bara að það er staðrind og ég vildi að þetta væri öðruvísi. Ég veit það líka, að við værum ekki líka núna í tengslu við Íraksstríðið að tala aukna hervæðing og fleira sem ykkur lausn. En Helena, það er búin að mjög flott að tala við þig og ég ætla að fá að tala við þig seinna þróunaraðstoð og Afríku og Vesturlönd og svona þess. En já, ég hægt að kenna fyrir að... Bara takk fyrir spjallið. Já, takk hérna. Beðið að helsa öllum í Mogadishu. Ég skila því. Takk. Takk. Já, þetta var viðtalið við hana Helenu Maríu Ólafsdóttur sem er úti í Mogadishu. Hérna, að því að við erum búin að tala svolítið útflutning í Rússa og reyndur úgreinir manni líka, þá langum við aðeins að, hérna, svona í lokin getur það og fengjum kannski upp svona kort af hérna, orkuútflutningi Rússa vegna þess að af útflutningnum að þá erum 54% af öllum útflutningi í Rússlands er hérna, orka.
það sem kemur næst eru síðan málmar og slík framleiðsla sem eru um 11% og svo svona efnadót eins og gúmi og hérna reyndar líka áburður og plast og eitthvað fleira sem eru svona 7%. En það er bara meirinn helmingurinn er orka og þarna sjáum við að það eru vesturlöndir að taka svona helmingin af því og Bandaríkjamenn voru að lýsa því yfir að þeir ætla ekki að kaupa orku af hérna rússum. En það er gula sneiðin af það sem er sára lítil og mun ekki að hafa nein áhrif á rússa í sjálfum sér. Rauðuleitinir er Asía og þar af er stæðsti hluturinn að 31% af öllum útflutningu fer til Kína sem er náttúrulega lang mikilvægasti einstaki útflutningsaðilinn en Evrópusambandið er þarna græni hluturinn þannig að við tölum þau saman með. Það sem er stæðst þarna, við sjáum þarna Holland og Þýskaland munu þurfa raunverulega að umbreyta sinni hérna orku innkaupum og bara orku framleiðslu og orku notkun ef að þetta viðskiptabann heldur áfram og ef að markmið er það að hætta að kaupa orkuna sem að, ég meina, það er ekki allir sem sjá það fyrir að Evrópa gæti það því að hérna, Rússland er svo mikilvægur hluti af orku innflutningi álfunar. En korn sem að því að það kom og stengdi svolítið vitanum við hennar helinu líka og reyndar hjá Jónasi Atla líka þar sem vorum að tala að þessi lönd flytti út gríðana mikið magn af kornvörum og kannski fyrst og fremst hveiti. Og þarna sjáum við að bláa er Rússland sem er fyrir ofan og Úkraína er fyrir neðan og við sjáum að Úkraína framleiðir gríðala mikið með að við stærð, en þetta er Úkraína mjög stórt land. Og svo hinum megin, þá sjáum við hvert hérna hveitið fer. Og Egyptar eru þeir sem er að fá langmest til sín, bæði frá Rússlandi og Úkraínu. Og svo er það Tyrkland og Bangladesh og heldur þetta svo áfram, Nígería og Jemen og Afganistan. Og þá sjáum við hvað fólk er að meina með því að segja að trublun í hveitiræktun og útflutningi frá þessum löndum getur haft gríðarlega áhrif í fátækarlöndum og að fátækari hluta hinna fátækari. Ef við tökum í Úkraínu sérstaklega sem að fólk hefur nú verið að velta fyrir sér hvort að kannski sumar uppskeran gæti eyðilegst og hérna að þá sjáum við að mest fer til Egyptalands en síðan er það Indonesía sem er gríðarlega fjölmönd land í Asíu, 300 milljónir sem búa þar. Þannig að áhrifin af hruni í hveitiframleiðslu eða útflutningi er ekki af áhrif í okkar heimshluta, er ekki það að Ítalarnir geta ekki búið sér til pasta, heldur er þetta mjög mikilvægur hluti af fæðu landa sem eru viðkvæm, það sem að kannski bara töföldun á hveiti verði getur þýtt það að 5-10% af íbúafjöldunum fellur niður í sára fátækt. Þetta er viðkvæmt og það verður bent á það að hækkun á matvælaverði getur valdið pólitískum óróa og ef við sjáum hérna lista þá eru þarna lönd eins og Egyptaland og fleiri sem að eru með sögu af því að hækkun á matvælaverði getur búið til mikinn pólitískan óróa. Þetta er nú það sem við ætlum svona að segja í lokin áður en við setjum á ukrainsku vögguvísuna og byggum góða nótt.